Wehlukile. Wehlukile kulabanye bonkulunkulu. Wehlukile kunetithixo letakhiwa abantu. Tibe nemilomo tingakhulumi. Tibe nemehlo tingaboni. Tibe netindlebe tingeva. UNkulunkulu weqiniso kude manga kuwe, kude buqini kuwe. UNkulunkulu osembusweni waphakade ngeke sikudize nemali egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngobe lona liqalo ngeke uhlale ungamehluleli egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Babe nasekuseni siphakamise amandla akho, siphakamisa bukhulu bakho, siphakamisa kwethembeka kwakho. Sibonga babe nethando lwakho babe timpilweni tethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu omuhle, siyawudinga baba umusa wakho babe nasekuseni egameni likaJesu. Silibandla lakho, siyawudinga Nkosi umusa wakho wehlele baba etimpilweni tethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngobe sisinziswa ngemusa, sikhululeka babe ngemusa babe wethu lophilako egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiko babe kuseni siyatinikela Nkosi, sikulambele, siyakuhlalela Nkulunkulu wethu lophilako. Siyasarenda, sisarenda konke kuwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Babe nasekuseni mayiphele babe intsandvo yethu, kuphele kwathi kwethu nekuhlakanipha kwethu, kuphele ngisho nekupretenda, kuphele Nkosi nekujwayela Nkulunkulu wethu kwenta tintfo takho, bese mandla akho Nkosi lendzawo egameni likaJesu athinze babe timpilo tethu, ngoba lokho kuyowenta kutsi nasiphuma nalenza singafanani babe nekungena kwethu egameni likaJesu. Asifisi Nkosi buthakathaka lesingene sinako, siphume sinako kwehluleka lesingene sinako, siphume Nkosi sinako ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kani kunenkosi lesinzisako kulendzawo Sithela umoya wakho longcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkulunkulu wethu onamandla wonke. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, kulesiwa sekuphila kwaphakade singetelwe emandla ekugijima Nkosi kule ndlela, Nkulunkulu wethu lophilako, Babe wethu lomuhle.